Hello guys, welcome back to LH Sijolning Media. Tu chunga hin Chinese movie lungset umtah Poor Woman Race for Babies kiti hi explain ana bol u hite. Ipi hile hiche channel a hi nahung lutna masapen hile lungset in like, share, subscribe nana kibol dingin kahin tem masapen in ahi. Movie explain chu ana pan tau hite. Movie hung kipat pat na hin nupi khat amin Olivia kiti nu hi ahung kimu masapen in ahi. Ama hin chapa li ana neijin, khatpa hi Aaron akitin, khat hi Charlie, khatpa hi Dean akitin, chuteng le khatpa hi Bobby akitin ahi. Hiti hin Olivia in jong achate hinkho semna dinga chun genthei tah hin insah ana ho in jong sum ana lo jin, nilhah teng le anikho thah a chun achate ding neh ding ho ahin chohpeh jin, aman imacha nelouvin hiti chun ata hi akikhi jin, achate komin ken kahin ne tai ati jin, achate neh ding achohna val ho sum ho chu achate school kaina dinga hin ana kholpeh jin ahi. Nilhah khat hi Olivia in jong hiti chun achate ding nehthei tui tahtah ho hi ahin chohpeh in, in ahung lhung tan ahile, aman jong achate ho sese chu ahin choh neh ding ho chu anehsah in, aman jong achate khankho ding gelnan atai chu ana kikhi in, imacha nelouvin hiti chun hinkho ana mangin ahi. Hiche nilhah a hin achapa neopa khatpa hin anu koma chun hitin asei tan ahi, Henu, ken lekha sim ponge, nang kakithopi jing ding ahi, ati tan. Aman asei bang banga chun asopi dang hon jong ahin sei kit tauvin ahi. Hiche jou hin khatpa hin, hitia ikinel nel sang uvin ken idea khat kahe e, atin. Ama jong room sung langa hin ache in, molkang bong li hi ahin lan, molkang jouse chun red color hi ahin nu tan ahi. Aman jong asopi ho sese chu molkang kilah dinga chun asolin, red color kijihna kilahdoh jouse school kai ding, khat penpen hi red color kinu lou hin, hiche kilahdoh penpen hi school kai lou ding ahi, ana tin ahi. Ajeh chu anu in ali uva a school kaina ding sum angaito jou lou jeh a, achapa khatpa hin hiche idea hi ahin got ahitai. Hiche jou hin asopi ho sese chun molkang chu ahin kilah soh kei jouvin, amahon jong kija red color akinu e ahin ti soh kei tauvin. Hiche phat na hin hiche achapa khatpa hin ama a red color kinu pen chu guhthim in anung langa hin ana noimang tan ahi. Hiche ahin anu in jong achapa chu akolin, Boi, lekha nasim jou lou hi nang themmo ahipoi, nanu keima themmo ahi. Kagenthei jeh a sum le pai kasuhto jou lou ahin, hijongle lungneo hih in, nang jong nakai thouthou ding ahi, atipeh tan ahi. Hiche jou hin anu in jong upai dang hetlou phat na hin hospital a hin ache in, athisan chu achate school kaina dinga hin agajoh tan ahi. Hiche ahin aman jong athisan ajoh chu atam jep tah jeh in, atahsan adou jou tapon, ahung kiledoh langa hin kotbul a hin alhu jeng tan ahi. Hiche a chun doctor pa in, nathisan hi aban najoh kit na ahile, nahinkho sot lou ding ahi, nathi loi ding ahitai, atipeh in. Ahinla hiche nupinu Olivia hin, kei thi jongleng khoh kasapoi, kachate school akai uva, nikho khat le mi khat hung so diu hi kakinepna le kadoi thupi pen chu ahi, ana tipeh in ahi. Hiche jou hin achate jong ana gollhang dehdeh tauvin, amahon jong anu hinkho man chu ahin het phat uvin, gangchel in anu kom lang chu ahin dellut tauvin ahi. Anu jong alupna a pat a ahung khahdoh le achate chu ahin mutan. Olivia in jong, ipi nahung bol u ham? Kei boi kei hahsatna in nangho kisalel hih uvin, nalekha simna dingin bou kisalel uvin, atipeh in, chen chen che taute in langa, atin. Achate chun anu chu ana kah jouvin, in langin ana puiphei tauvin ahi. Hiche jou hin anu in jong achate koma chun, lekha nasim kit diu ahi, koima hiche laiya umden theilou ding, nikho khat le kei banga nagenthei nom u ham? Kei kagenthei jong hi aphasehna ahitai, atipeh in, achate chu agathahdoh kit gotan ahi. Hiche ahin achenauva hin, akhosung miho phabep chun Olivia te nucha ho chu ahin del uvin, amahon jong Olivia chu ahin kou tauvin, Olivia, hiche ho hi ven, keihon kithopina ding imacha dang kaneipouve. Hiche thil ho, acha ho chuteng le Ahtui ho hi nachate uvin pouvin tin, khopi sung langa joh thei thei in joh uvin tin, sum le pai amu houva amaho school kaina fee hihen lang, sum le pai ho chu man thei dan dan in mang uhen tia khomite kahung u ahi, ati tauvin ahi. Anu Olivia jong chu akipah val behseh in kitim jou talouvin, amitna lonlhi chu alongdoh jengin, ama jong khomipite masanga chun adilsun kipa thu ana seitan. Hiche jou chun anu in jong achate koma chun adilsuh uva khomite koma kipa thu asei diuvin aseipeh tan ahi. Hiche phatna chun achate jong adilsuvin khosung mite koma chun kipa thu ana seitauvin, anu in jong, nangho jong nikho khat le lekha nahin sim uva, mi thupi tahtah nahung hi nikho leu, tuni nikhoa khosung miten nakithopi u hi nasuhmil louhel diu ahi, ana tipeh tan ahi. Hitihin phat chu ahung che che tan, kum 10 jou hi ahung hitan ahi. Nikhat hi Olivia in jong achapa Dean in ji anei ding thu chu ahin hetan, hiche jeh a chun aman jong khosunga patna chun aneo lai uva ana du jiu ban ho le me ding mai ho, chuteng le thinglhang me ajat jat chu bora khat na hin ana pon, achapa Dean ji neina kin a che dinga chun ahung kigongdoh tan ahi. Hiche a hin khonupi mi ni hi ana kihou lhonin, chapa Li Zhen nija athu u kijah le mi hausa tahtah, mi bolthei tahtah ahitauve akitin, ahinlah tuni nikhon jong koimacha anu pui dingin ahung pouve. Anu gentheina hi asuhmil gam u hitam, ana ti lhonin, ahinlah Olivia vang chun achapa Dean le amounu mu ding chu kinem tah in khopi sung lang chu ana jon tan ahi. Hitihin Olivia jong achapa Dean ji neina hotel mun chu agalhung tan, apam langa guard khat hin, nang Dean nu dingin katahsan poi atin, insunga lut dinga chun ana jahda tan ahi. Asung langa chun Dean le ajinu ahung kimu lhonin, Dean hi phone in mi toh ana kihouvin, hiche a hin Dean hin contract khat amu ding ahin, ahin seipeh tauvin ahi. Hiche contract hin pe hi Dean in koi ahi vang ana hepon ahi. Phat chomkhat jouva hin Dean jong insunga patna chun anu pui dinga chun ahung doh tan. Anu amu mu a chun ama jong ajahcha lheh jengin ahi. Hiche a hin anu in jong, naneo laiya nadu ban kahin pohpeh in, chuteng le thinglhang me mai le ajat jat kahin pohpeh e atin, bora a chun amasangin atungin avetsah got tan. Ahinlah Dean in, henu ken tuin ban ho hi imacha ding kati tapoi, du jong kadu tapoi ati tan ahi. Hitia akihouhou pet lhon laitah hin, Dean jinu le ajinu nu chu ahung doh lhonin, Dean koma chun, ama hi koi ham atin adong lhon tan ahi. Hiche a chun Olivia in jong, kei hi Dean nu kahi, gati ding ati laitah hin, Dean in, kanu gol ho ahi, ahin tidoh tan ahi. Kanu ahi ti ding jong chu hiche nikho hin ajah ana cha lheh tan, ajeh chu anu hi thinglhanga pat hung ahi jeh a chun, anu ahi hi seidoh ngam talouvin, aneo laiya patna anu in ana gentheipi na chu hiche nikho hin Dean in ana sumil tan ahi. Olivia jong lhasetah le lonlhi long chutchut puma chun insunga patna chun ahung potdoh got tan. Hiche pet laitah hin gollhang mihausa tah, melhoi tah khat hi a bodyguard tampi hitoh gari in ahung kitol uvin, Dean ji neina kin a dinga chun ahung tauvin ahi. Hiche gollhang pa, bodyguard khat pa hin Olivia hi aga son lhun, gollhang melhoi tah pa chena ding chu aga vetsah in ahi. Hiche jou hin gollhang melhoi tah pa hin thinglhang nupinu chu ave ve jengin, phat chomkhat jouva hin aman jong nupinu chu gangchel in anailut in, henu, kei kahi, neihet lou hitam, nachapa keima Aaron kahi e, atipeh tan. Olivia in jong achapa Aaron chu longlhi chutchut pumin akolin akap jeng tan ahi. Iga het diu khat chu, Olivia hin achate hi aneo laiya akikhen diu kona hi, itih chanin kikhen jongleu akihetto jing nadiuva hin, khi khat hi ana pesoh kei jin ahi. Hiche jou hin Aaron in jong anu chu in langa dingin ahin pui tan. In ahung lhun lhun lhon ahin, Aaron dongmanu hin, ama chu koi ham atile, Aaron in jong adongmanu koma chun hitin asei tan ahi, kaneo a patna genthei tah a eihin vah a, tuni nikho a hichan kahin phah thei lona kanu ama jeh ahi, atipeh tan. Kei nei ngailutna, nei lungset banga kanu nangailutna nalungset lou dinga ahile, tuni nikho a patna hiche insung hi nadalhah jeng thei ahi, atipeh tan ahi. Ahinlah anu in achapa koma chun, Boi, hitichun sei hih in, kei hi hiche laiya Su a dinga hung kahi bouve, atipeh in, achapa Dinji nu umchan chu agelin, injole ama jong hitobang chu hikhante tia ana gel jeh a hichan gei chu ana seidoh kha ahi. Achapa Aaron dongmanu chu Aaron masanga patna chun lungphamo thim tah hin apotdoh in, anu in jong, Ahipoi boi, chen lang gapui kit in, kei jeh in hiti hin um hih uvin, atipeh tan. Ahinlah achapa Aaron in, Henu, genthei tah a neina khoukhah chu iti kasuhmil ding ham? Tuni nikho a kei eingailutna eilungset banga nang nangailutna nalungset louva ahile, ama dingin hiche lai insung hi mun a-ongpoi, ana ti nalajin ahi. Phat chomkhat jouva hin Aaron dongmanu chu ahung vahlut kit tan, anu dinga chun von thah lihlih ho hi ahin choi tan. Aman jong anu Olivia koma chun, Henu, nahung ding kahet masat lou jeh a kigotna imacha kana nei masat lou ahi. Hiche hi kanu dinga kachoh ahin, kanu jong atahsa nang tibep bep ahin, nasaison akibang chet e. Hiche von hi nangin kivon jeng tan, nikho dang phat dang tengle kanu ding cho tange, ana ti tan ahi. Hiche a chun anu jong akipah lheh jengin, Kaden, Dinji nu, kamounu chu ama bang hin lunggel neile kati lheh jenge, ana tin ahi. Hiti hin hiche lai insunga chun achapa Aaron le adongmanu chun ngailutna neitah in asin lhonin, jan khat hi achapa Din hin anu chu ahin call tan. Anu in jong kipah tah a chun aphone chu agah lan, achapa Din chutoh ahung kihou lhon tan ahi. Jingkho ahung vah ahin, achapa Aaron le adongmanu koma chun, Kachapa Din in eihin call in, che inge kating, gakimupi inge, ati tan ahi. Amanin jong aphatsah lhon jeh a chun, anu chu gari hoitah, gari nomtah chun agathahsah tan ahi. Anu achedoh jou jouva hin, achapa Aaron chun adongmanu komin, Kanu kipana ding ahipole, kasopipa Din hi, hiche contract hi million ijat lut ding hijongle kapeh ding ahi, ama tailou midang peponge, ana tin ahi. Abul langa Din toh phone a ana kihou chu koidang hilouva, asopipa Aaron mama hi ana hidan ahi. Hiche jou hin Olivia jong achapa Din te inlang chu agalhung kit tan. Ahinlah aga lut lutna hin achapa jinu chun, Nakeng jong nen deh duh, mi genthei, thinglhang mi, gangchel in nakeng nung ho chu thi in, atin, ponse hi ahin pe tan, akeng nung chu dilsun athehsah tan ahi. Hiti hin amahon jong Din nu chu soh le kol in ana nei tauvin, amaho an nehna table jengin jong an ana nehsah pouvin ahi. Nikhat hi a in uva um sohnu hin Din chapa dinga chun imut sona lou ho hi ana lhahpeh jin ahi. Din nu hin ahin mudoh phat na hin, hiche lou chu sohnu koma patnin aladoh in, Din jinu koma chu seidoh ding atile, aman asei kah ahin asohnu chun, hiche tehsepi thinglhang nupinu hin naosen dingin hiche lou phalou hi ahin choilut e, atipeh in ahehse tan ahi. Hiche ahin Din in jong anu chu in a pat na hin ahin kaidoh kit tan. Hiche jan a hin go ahat lheh jengin, anun jong suhna ding chu la ahedih tapon. Phat chomkhat jouva hin vangphat umtah a chun Aaron le adongmanu chu gari a ahung kitol lhon na ahin, anu chu ahin mu kit lhon tan. Amanin jong gari chu gangchel in angahsah lhonin, Aaron in jong anu chu adel phei loi chel in, "Hibang gohat laitah a hi nahung potdoh ham? Vaipho beh jong hin kichoi louva," atile, anu in jong, "Din kiseimo behseh a, kei jong gangchel a kahung potdoh le kahin kihaimil ahitai," ana tin ahi. Hiche jou chun amanin jong anu chu in langa ding ahin apui phei lhon tan ahi. Hiche jan a hin anu in go ahat thoh val jeh a chun ana dammo doh leu tan. Jingkho ahung vah ahin, achapa Aaron dongmanu chun anu hi lou ana donsah in, hiti hin atha ahung kile doh loina ding ahin ana jen le tan. Chuteng le anu koma chun, "Doctor hon nang hi venphat dingin eiseipeh uve, nalung jong hagel hih in," ana tin, adongmapa nu koma chun ana sei tan ahi. Hiche nikho hin achapa Aaron in jong anu koma chun, "In nomtah khat ichoh diu ahi," atin, sum tampi umna car khat hi apen, adongmanu chutoh in ve dinga chun asol tan. In alut lhon ding kon ahin, nungahnu chu min phone ahin bol tan. Hiche jeh chun anu koma chun, Henu, nang nalut masa inlang, in ho chu ana ve masan, kei phone in chomkhat mi toh hung kihouving kating, injo teng hung lut nange, atin, anu chu asol lut masa tan ahi. Anu jong insung alut tan, chuteng le hiche in johgu pa chutoh ana kihou lhonin, in johgu pa jong chun in map umdan ho, anop dan ho jouse chu avetsah in aseipeh toh akop peh tan ahi. Amani jong lunglut tah a kihou lhon laitah hin, achapa Din le ajinu chuteng le ajinu nu hi ahung lut kit tauvin, amahon jong thinglhanga pat a hung migenthei nangin hiche laiya hi ipi nabol ham, gangchel in hiche laiya pat nahin potdoh in, atipeh tauvin, Din jinu nu chun in johpa koma chun, ken hiche in chu ijat man hijongle kachoh ding ahi, atipeh in akihoupi tan. Aman jong in johpa komin, hiche nu hi anamse val behseh e, hiche laiya pat nahin nodoh in, chujou tengle bou ikihou lhuh thei bep lhon ding ahi, atipeh tan. Hiche jeh chun hichepa chun guard ho hi akouvin, Olivia chu hiche insunga patna chun akaidohsah got tan ahi. Hitia abol got pet laitah uva hin, Aaron dongmanu chu ahung lut in, Din, ajinu, chule ajinu nu chutoh akina tauvin, aman jong, hiche in hi nachoh jong nachoh theilou diu ahi, atin, phone aga bol in, hiche in kijoh hi ijat man hijongle ken kalah ding ahi, cancel bol tauvin, aga ti tan ahi. Ahinlah amahon anuisat bep un, nangin khatvei kol naga bol seh seh a, hiche in kijoh hi iti kon a cancel jeng thei ding ham, atiuvin ana nuisat tauvin ahi. Ahinlah phat chomkhat jouva hin, hiche in johpa chu kol ahung kibol in, in chu nana joh theilou ding ahitai, ahin ti tauvin ahi. Hiche jou hin, Aaron dongmanu in jong anu chu kin thupi tah khat na hin ana pujin, in aga lutlut lhon ahin, pasal khat hin Aaron dongmanu koma chun, chomkhat ikihou thei diham, atile, henge ikihou thei hi, ipi thu sei ding nanei ham, atin, anu koma chun, henu, ana lut tadih in, keini chomkhat hung kihou lhon tadinge, atin, anu chu asol lut masa tan ahi. Hiche jou hin, anu jong hiche lai insunga chun aga lut tan. Hiche insunga chun achapa Din le ajinu chule ajinu nu ho jong chu ana um kit tauvin ahi. Hiche nikho jenga hin jong Din le ajinu, anu hin, anu Olivia hi gamtin in ana houseuvin, chuteng le avon gejin, nehthei ice cream ho achun Olivia von chu ana suhnetpeh deh tan ahi. Hitia amaho jong akiboi pet laitah uva hin, Aaron dongmanu chu ahung lhailut in, anu chu coat khat hi asilpeh in, amaho jong ahung kina tauvin ahi. Hitia akiboi chei choi lai pettah uva hin, gollhang melhoi tah Aaron jong chu ahung vahlut kit tan. Aaron jong alung ahang behseh in Din koma chun, jong, uicha, hiche hi koi nahisah ham? Naneo a patna genthei tah a nahin vah, tuni nikho a hichan nahin phah thei lona, ama jeh hi hilou ham? Nanu ahi hi nasuhmil hitam, atipeh tan ahi. Hitichun Aaron in jong Din chu ana voh lo jengin, hiche nikho ahin Olivia in jong Aaron koma chun, boi bol tahih o, nanu kei hiche lai muna kahung jeh a, nangho sopi kikah a kinahna sohdoh ahitai, kei hiche lai muna pat ahin thinglhang langin kile kit tange, aban hung kit taponge, nangho kinahna ding bep kahi, atin lonlhi long chutchut puma chun ana seitan ahi. Hiche jou hin Aaron in jong Din toh contract sign abolna hon ding lekha chu Din masanga chun abot kehkeh in, achung langa chun aleh thang deh tan. Hiche lai muna patna chun anu chu ahin kipuidoh in ahung doh kit tan ahi. Ajing jingkah matah ahin Aaron le adongmanu jong ahung thoudoh lhonin, hitichun anu agavet lhon le lekha khat hi ahin mudoh lhon tan ahi. Lekha a chun hiti hin ana kijih tan ahi. Boi kachapa, neilungset neingailut, neikhoto ho hi kaven, kakipah lheh jenge. Chuteng le nadongmanu jong miphatah ahi, kei hiche laiya khopi sunga kahung jeh a nangho kikah a boina lentah soh ahitan. Hiche jeh a chu keima jong thinglhang langa kakile kit ahitai. Thinglhang lang khu kei in det mongmong chu ahi, atin. Hiche lekha a chun hitichun ana kijih tan. Hiche phat na chun Aaron dongmanu in jong, henu hi gangchel a igale pui kit angai bouve, atile Aaron in jong adongmanu koma chun, tutu a hi gale pui kit ding ahipoi. Chomkhat ama jong ana um tadin tin, alunghanna ho ahung dapdom lang tengle gapui kit ding ahibouve, atipeh in ahi. Olivia jong thinglhang langa hin atoh ngai ngai chu ana tong kit tan. Nikhat hi achapa Dean le ajinu chu ahung lhon in, upai dang ahet lhon lou phat na chun anu koma hin ngaidam ahung thum lhon tan ahi. Anu koma hi ngaidam thum a, achapa Aaron toh contract abol lhon chu boljom kit thei ham ti hi alungtup lhon chu ana hin ahi. Anu Olivia hi alung ana hangin, achapa Dean le amounu vang chu ngaidamna chu ana nei mong mong pon ahi. Nikhat hi Mike ahung kisam tan, khosung mite jouse aganna thei lama ikikhop khom diu, sei ding khoh tah khat aum tai, ahin ti tauvin ahi. Hitichun khosung miho jouse chu aganna thei lam panga chun ahung kikhom tauvin. Hiche ahin mi khat in insung khat na sum tampipi apeh diu, hiche kho le veng in ho hi adalhah uva, khopi sung lang ajot diuvin ana seipeh tauvin ahi. Hiche ahin khosung mite jong ana kipah behseh jeng uvin, tuni nikho a igenthei nau jong kile intin, mi bang banga hinkho iman thei diu ahitai, ana kitiuvin, athao ana nom thei lheh in ahi. Ahinlah vangset umtah in Olivia vang chu ana nomchah kheh tapon, aman hiti hin asei tan ahi. Hiche in hi mo in maimai nahisah u ham? Kei dinga ka in nom pen, ka in thupi pen chu hiche in hi ahi. Keima vang kanom poi. Nangho nanom uva ahile che jeng uvin, ana ti tan. Hiti hin phat chu ahung che che kit tan. Achapa Dean le amounu jong hi bolkhel akisa val lhonin, akisih behseh lhonin, lonlhi long puma chun anu komin ngaidamna athum lhon tan. Anu in jong achapan hichan geiya ngaidam athum chu agel le, achapa nahsoh chu ngaidam ahin chanin, achapan jong anu chu mun khat ahin soi akaisah tan ahi. Hiche soi akaina chu thil dang hilouva, hiche in mun achennau lekha chu ana hi dan ahi. Hiche jou hin amanin jong anu Olivia chu ahen lhonin, Dean in jong hiti hin asei tan ahi. Kei nang koma kadilsoh a, ngaidam kathum a, kahinkho kikhel ding nahisah ham? Nang mi genthei, atin ahousen alaijin, soi nakaina chu ipi lekha ham nahet nom am? Hiche in mun lekha ahi, soi nakai ahi. Tunia pat a hiche in mun a hi nang nathu jong jaolou ding ahitai. Ken kakijoh ding, sum tampi kamu ding ahitai, atin. Dean le ajinu in jong anu chu ahen lhonin, insunga chun aumsah lhon tan. JCB ahin pu jouvin, in ho chu suhchim ding ahin ti tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin, anu Olivia chu ahung lhaidoh jeng tan. Aman jong, hiche in hi neisuhchim peh hih uvin tin, JCB masanga chun ana ding jengin, ana taotho jeng tan ahi. Ahinlah hichea pasal teni hin, hiche nupinu Olivia chu ana sondoh jeng lhonin, phat chomkhat jouva hin, pasal khat pa hin, anu khi chu ahin mudoh tan ahi. Hiche phat na chun aman jong, anu ahi chu ahin geldoh in, ama jong adilsun, akap jeng tan. He nu, kei nachapa Bobby kahi, atin. Asopipa Charlie chu akouvin, inu hon ahibouve, atin. Anu koma chun ngaidam ana kithum lhonin, hitichun in ho jong ana suchim lhon tapon. Phat chomkhat jouva hin Aaron le adongmanu jong chu ahung lhung pai ngal lhonin, hitichun amaho jong ahung kiheto uvin, anu chu Dean tailou adang sesen kipah tah in in khat na hin ana umpi tauvin ahi. Hiti hin phat ahung che che in, nikhat hi mi khat hin lampi ahin nen ho hi ana thih thih jengin, amai lang chu ahung kimu phat in, mi kiletsah, mi hoitho pa Dean chu ana hitan ahi. Achapa jong ana gollhang tan, nungah khat hitoh ahung kilhon lhonin, Dean in jong achapa koma chun, kachapa, hoilang che gon nahi ham tia agah doh le, achapa dongmanu in jong, ama hitoh nakihet ham? Kakidah behseh jenge, hiche nen thih ho pou toh nakihe e, atin. Adongmapa chu ana dalha jeng tan ahi. Hiche jouva hin aman jong apa koma chun, kapi nabolna chu nageldoh lou ham? Hiche tobang banga chu keiman jong nang hi kahin bol ding nahi, atipeh in, aman jong apa chu adalhahsan jeng tan ahi. Hiche jouva hin Dean jong akisih behseh jengin, adilsun, lonlhi long chut chut puma chun, henu kabolkhel tai, nei ngaidam in, atin. Ana kap kap jeng tan, ahinlah phat chu ana geisang tan ahi. Hiche ahin movie jong akichai jin, explain ibol nau jong hichan hin akichai tan ahi. Aban hiche channel a ikimuto kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.